Porfa. Ya te estoy grabando. Voy a por Y dos ya para no partirla, para, Si quieres ponemos todo el trozo, para güey. un pedo de la carne, ahorita regreso. Sí, güey. Espérame. Claro. ¿Qué pedo con este güey? ¡Órale, pendejo! A ver las fotos de ayer, güey. Yo andaba muy pedo, yo no me acuerdo. Estoy grabando, estamos esperando al chef, ya llegó. Oye, Gris, ¿dónde me dijiste que estaban las cosas? En la puerta de la Pero no está. No se lo vamos a ocupar, ahorita. No, pues poco a poco, ¿no? ¿Echaste un pedo, morro? Se me está roncando. Te vas a agarrar mis hijos porque me vas a besar, Daniel. Tiene bolsas, amigos, pero vamos a improvisar ahorita. ¿Cómo no va a haber bolsas, pendejo? Daniel, ahorita va ese güey, me está haciendo rabia, güey. Mira, güey. Es que me dice una cosa y digo, ahorita vamos a echar el chorizo. Ah, bueno, igual. Ya deja de grabar, güey, ya. Ya, fin del comunicado.